Qaani qaami sungiusaasoq Angulluk Tuneq, muminnermi ilissi suummita eqqartorpisigit immikkoortup aappaanut ingerlatissallu? Forsvari aaqqillugit, taavalu tunineqaannerit aaqqillugit. Isertitassat isertinniarsaralugit, kukkoqattaarnerit annikillisillugit. Tassami unammineq aallarteqqaarmat siuarlualaavikkaluarpusi, immaqa taamaammat kukkuluttornerit kingunerisaannik massakkut kinguaqqalaarpusi. Ja, taakku paarlakaajannerit taava forsvari piareersimavallaanngitsooratta kinguarpallaarpugut taava. Qujanaq, unammilluarisi. Ja, qujan. Skal lige finde den anden træner. Avaaq, illit N-85-imi sungiusaasuutit, sunamita muminnermi eqqartorpisiuk? Tassa aatsaannguaq halvleg siulleq naalernerani ingerlatarpoq, ingerlateqqissavarput, forsvarimi 6-0 ingerlatiinnassavarput, taava kontra iluatsinnerulaaqattaarlugit. So, tassami unamminerup aallaqqaataani kinguangaatsiarlusi naajartornerani massakkut siuaqqallusi mumippusi, taakku iluatsitasi ingerlateqqiinnarneq? Tassa taakku eqqartorparput suut iluatsissimanerigut, suut iluatsinnginnersut. Taava tassa nalilerparput 6-0 pitsaanerusut taamatut. Unammilluarisi. Qujanaq. Yes, tassuugunnguaq unammisut N-85 aamma QNQ aallarteqqissapput. Finnillu sungiusaasut oqaloqatigereerpai apersorlugit. Takussuarput unamminerup aallarteqqinnerani oqallisigisimasatik malissaneraat. N-85-ikkormiut aallarteqqaartussaassapput. Finni. Sungiusaasut oqaloqatigivatit. Aap, tassa ilimagisatsitut taakku eqqartorsimassaat, eqqartorsimarpaluppaat. Aap. Unammineq aallarteqqaarmat Qaanaarmiut iluatseqattaaramikku ingammik Kunuk Petersen inissaqattaarlugu ukiorlugu isertitsinissaanut. Taava unamminerup ingerlanerani immikkoortut siulliit naajartornerani N-85 iluatsikkamiuk unitsinnissaa taanna tusaasinnaavarput Qaanaarmiut sungiusaasuata iluarsiniarlugu immikkoortup aappaani eqqartorsimagaat. Taavalu N-85-ermiut aamma naggataatungaani iluatsittut taakku ingerlatiinnarnissaat eqqartorsimallugit. Pissanganassaaq qanoq. Ila. Kikkut oqaluulluarnerusimassanersut massakkut. Imaluunniit kikkut timitaliilluarsinnaanerinersut. Oqallisigisaminnik. Georg Poulsen, N-85, immikkoortup aappaani isertitaa siulleq. Isertillugu 17-ertippaa N-85. Qaanaarmiut suli 13-eqassut, aatsaannguaq kontrami saassussigaluarput. QNQ kisianni Bernhard Stenholt siusinaarluni isertitseriarami isertinngitsoorpaa massakkulli. Qummut pissiallannarmini assersuisut illikaramik taamaallaat dribleriarluni ilumut pulaamik isertippaa. Iluatsitsivilluni. Bernhard Stenholt tassa siornatigut Norsaq HC-mi peqataasarnikuuvoq, soorlumi aamma inuusuttuaraanermini Norsaq HC-mi aamma peqataasarnikuusoq. Oj! Peter Ottosen ilummut appakaattoq. Nummer 12. John Petersenimit issanneqarami. John Petersen minutsit marlunnik anisitaagallarpoq. Georg Poulsen straffissalluni piareersarpoq. Peter Perry. Periarfillualaavilluni aasiit. Pingaassutaasoq målit pingasuupput. Ida Perry straffi ataaseq annaatereerpaa. Nummer 11. Pullat Qujaukitsoq isertitseriaraluarpoq. Aajanneqarsimammalli isertitserialernerani. 3 metertussanngorpoq Qaanqaa. Vinkeleqarpianngitsumik aamma piffissuli. Ingerlanngivissoq. Isertitseriaraluarami iluatsinngitsoorpaat tassa taakku ikinnerutilluni arsaq ingerlateqqaarnissaa pingaaruteqarpoq, aap. Misilittaatinnerup. Taavalu immaqa aamma 3 meterniaqattaarnissaa ila. Suu, arsaq piffissaq ingerlatinniarsaralugu. Immaqa unammivallaarneq ajorami taanna. Misilittagaqarfigivallaannginnamikku taamaammat ingerlaannaq isertitseriartoraluarpoq. Qaanaarmiut. Narsarmiut. Ataatsimik amerlanerunertik atorluarlugu Peter Thorsen. Ilummut appakaappoq isertitsillunilu. Bernhard Stenholt. Assanneqarmat. Angullukkuneq isertitseriaraluarpoq. Forsvarilli målmandi suleqatigilluartik asserpaat. Avia Peter. Peter Thorsenimut. Narsarmiut ingerlaannaq sinaanut. Tikissimaneqanngitsoq nummer 7. Peter Perry uninngaannartoq eqqiinnavillugu isertitseriarami. Aajuna. Tungaannaavianut isertitseriarami. Soorunami assertippoq. Qaanaarmiut tamakkeqqipput minutsit sisamat immikkoortup aappaani ingerlareersut. 18-14, N-85-imut. Isertitseriaraluarpoq. Pullat Qujaukitsoq. QNQ-miut isaatitsilluartartortut Kunuk Petersen anisimateqqaarallarpaat, naluara arlaatigut suna peqqutaanersoq. Takia aamma arlaatigut ikiorsersimagamikku ilimanarpoq. Unamminermi siullermi isertitseriaqattaartarnermi kingornani annerisimassagaat. Ila. Talinni. Taamatut unammersuartilluni ullormut arlaleriarluni isertitseriartarnerit kingunerisaaramikku taamatut. N-85-ermiut unamminerup aallartinnerani kinguangaatsiaqqaareernikuullutik arsarlualeriaramik massakkut målinik arfinilinnik siuaqqapput. Qaanaarmiut angummateqqissaguni arsat isertinniartakkatik tamaasa isertitariaqassavaat assersuinermilu aamma eqqummaarinnerullutik. Tassa naligiissagaluarunik Qaanaarmiut isertitaat ajunnginnerummata Qaanaarmiut femminngorniunnissamut peqataasussanngortussagaluarput, kisianni soorlu massakkut isikkua malillugu ilimanarpallaanngitsoq. Aamma Peter Thorsen torrallaagaluarpoq, kisianni titarneq tummaqqaarsimagamiuk tummaqqusaanngitsoq. Aana uani massakkut. Pakasaavikkaluarpaa målimiittoq Peter Perry. Peter Thorsenip. Michael Andersen. 85 målimiittua. Assiillualaarpoq. Peter Ottosen, Sanna Ukillianut. Peter-anut. Peter Thorsen. Xavier Peter Fontain. Peter Ottosen. Peter Thorsen. Silaannaq. Tamatumuuna isertillugu. Lange. Aamma eqqumaffiginnginnamikku Qaanaarmiut. Toqqaninngaanniit. Taamatut. Nuka Piitap sinaanut tunniussinera eqqumaniarsarigaanni pinngitsoortinneqarsinnaagaluarami. Tali ammut. Ammooqqagami ila. Sammisaamik, ja. Assersuinermi assut piareersimannginnami Qaanaarmi immaqa tamanna peqqutaaqataanerpaavoq. Massakkut målit taamatut isikkoqarnerat. Hans Josenius feltip iluani assersuisimammat Bernhard Steenholdt isertitserialersoq assersorlugu straffe. Qaanaarmiunut nummer 14. Avatannguaq Qujauk Kitsoq isertitsivoq. 15-eraartillugit. ANK kisianni N-85 arsaq suli siuaqqapput 21-eraartik. Peter Fontain. Nussivik innukkiartoriarmat assut nippakkiartoraluarput. Ja. Peter Perry. Nussivik. Innukkiartorpaa Dennis Nielsenimut. Kisianni målip napasuat kuinnarlugu. Mikael aamma inissisimalluarami taamaakkami Dennis Nielsen periarfissaqartillugu. Georg Poulsen, Nuka Peter Ottosen, Pavia Peter. Aportaammat. Qaantaap arsaq tioqqippaa. Knud Petersen, Dennis Nielsen. Avatannguaq Qujauk. Tassa QNQ-miut una stregimik tunniusseriartarnertik iluatsinnerusinnaavaat. Ui. Bernhard Steenholdt Hans Joseniusiminngaanniit anginerullunili oqimaannerigami. Massakkullu aamma iluatseqqippaat. Avatannguaq Qujauk Kitsoq. Isertitami aappaat saa isertillugu QNQ 16-eraartippaa. Tassa Qaanaarmiut angummateqqissaginik målimiittortik Peter Perry ikiorluarnerusariaqassavaat. Taavalu assersuisut imminnut ikioqatigiinnerullutik. Pavia Peter Fontain ilummut appakaattoq. Pullat Qujauk Kitsoq. Aattaramiuk tiinnallugu tamanna straffe N-85. Peter Perry. Straffe aappassaat uani unamminermi ima anden halvlegimi asserpaa. Ikiulluaraluarpoq. Målini. Qaanaarmiut. Uani unamminermi suli periarfissaqarput taamaammat Peter Perry angaassaqartaarnerani. Aap. Aamma kinguaqqaneruungaatsiarsimasinnaagaluarpoq. Taamannaassaqartaarsimasoq. Taamaassuinnarpoq. 3 meter, QNQ-mut. Avatannguaq Qujauk Kitsoq isertitami pingajussaa isertillugu QNQ 17-eraartippaa. Bernhard Steenholdtimut. Tunniuteriaraluarpoq. N-85 team timeout. Saassussinerit kingulliit QNQ iluatsitseqattaariarmat. Aallappasittorujussuupput. Taamaammat aamma taanna unitsinniarlugu 85 takusinnaavagut team timeouterput. Taakku unitseqqilaartigit. Ingerlaartilaarput systemaqartarput. Ammartaqartarpoq systemi iluamik naammatsikkaangat. Arsaq kigaallakkami. Ja. Arsaq sukkatseqqittaraaq maannakkaminngaanniit. Taamaappoq. Kigaapallaarpoq maannakkut. Saasissinitsit arsaq ingerlaartilaaqaagut. Suli sivisuumik ingerlaneq. Ja, Alfred sivisuumik. Ja. Narsarmi takanna N-85-ermiut oqallisigivaat saasissisarnertik iluarsiiffiginiarlugu angribinik sivisuumik, tassa arsaq tigummineqaarlugu ingerlatinneqaarlugu måleriartarnissaq. Aammalu sukkanerusumik unioraannissaa arsaq kigaalleqqaama taamaammat. Aap. QNQ-miunut ajornannginnerusumik unitsissinnaallutik. Kisianni eqqarpaluppaat forsvarimi ukua stregimut tunniuteqartaagaat Qaanaarmiut. Aap. Unitsittariaqarlugit. Una Kunuk Petersenip siuarfiginera. Kunuk Petersen, ja, Kunuk Petersen siuarfigigaangamik streg inissanngittarami. Peter Perry aamma assiilluala. Ilumut. Tippoq. Kunuk Petersen. Tikinneqannginnami. Arfinilissaanik isertitsivoq, målillu nikingassutaasut pingasuinnanngortorput. Unamminermi takusinnaalluarpagut qanoq unammineq nikeriasaapallassinnaatiginersoq. Tassa assammik arsarnerup iluani unammineq sukkasoorujussuarmik nikipallussinnaasarami aamma munitseqarsinnaasarami. Taava Peter Fontain. Ungasiamik tikinneqarnani isertitsillualaarpoq. Dennis Nielsen. Suani aamma. Isertitami sisamassaa isertillugu. QNQ nitteneraartippaa. N-85. Arsarneq sukkatiallakkamikku imminut aamma periarfissaqattaalerput. Pavia Peter Fontain isertitami arfinilissaa isertippaa. Taamaasilluni isertitami asseqqissaavanik. Asseqqissaavanik. Kuno immikkut tigummineqaleqqippoq N-85-ermiuninngaanniit. Tassa første halvleg aamma takoreerparput Kuno immikkut taamatut paarileraangamikkit, arsaqataat periarfissaqalertartut soorlu aatsaaginnaq takuarput. Inissangaatsiamik pissarsigaluarput. Isertitsinissamut inissangaatsiamik. Ulla Pujaukitsiq ilummut. Pissilluaavalluni aatsaannguaq periarfissaqarnikkaluarpoq aammali aatsaartuinnaq kiliataani aamma pissilluni. Isertitsaraluarpoq Mikael Andersenimit. Assersuarneqalaarluni. Ui. Mika Peter Ottosen. Assersuarpoq. Aportaagunarpoq aamma. 23-19, minut til 44. QNQ una arsaq isertittariaqassavaat. Naligiinnissaminut ajugaanissaminilluunniit neriuuteqassaginik. Oj. 3 meter. Aportaatinniarsaralugu N-85-ermiut. Assersuisut qisuariarlugu. Kuno Petersen siuarfiginnginnamikku. Ingerlaannaq aamma isertippaa. Kunuk. Qanoq. Isertitai aamma uani pissartanngorniunnermi amerlalaavissorpoq. Pavia Peter Fontain attoqarpallaarsimammat. Aamma ingerlaannaq QNQ Periarfissarsigaluarpoq. Qanissiallaqqinnissamik periarfissarujorujorujussuaq. Måli maqisiat. Pointerlugu. Minutsit 15-it inulerpai Nuup unamminerup naammassinissaanut. N-85 23-aaqqalluni siuaqqavoq. QNQ 20-aaqqalluni kinguaqqasoq. Taava Peter Thorsen kingullualaavikkaluarpaa ilummullu Peter Thorsen. Pissittoq. Pissilluni. Peter asserpaa. Peterparujorujorujussuit. Nuka Peter, Pavia Peter, Peter, Peter. Oh. Minutsini marlunni. Nuka Peter. Sakkortuallaartumik aporamiuk. Nateq allarterneqarsajunnarsivoq. Nuka Peter aappassaa minutsini marlunni anisinneqarpoq. Pingajussaanik anisitaariataassaguni unamminermi uani isertassussaajunnaartitaassaaq. Qaanaarmi aamma taanna anguniarsarisinnaagaluarpaat Nuka Peter udfordreqattaarlugu, anisitaasinniarsariqattaarlugu, Nuka Peter saassussinermi malinnaateqartorujussuusarami aamma Narsarmiuni. Qaanaarmiut ataatsimik amerlanerunertik atorluanngitsoorpaat siusippallaartumik. Isertitseriaraluarami. Petersen isertitseriaraluarpoq. N-85-ikkammi ikinnerinerani aakanna Pavia Peter Fontain QNQ-miunik immikkut paarineqarpoq. Georg Poulsen aamma ulapittoorpoq. Qassarluartoq. Ilaa. Uani ingerlaannaq isertitseriaraluarpoq tassani pingaaruteqaraluarpoq ataatsimik ikinnerussuteqarluni. Sivisuumik ingerlaannaq. Michael Andersen annaassillualaavippoq. QNQ-miuni Kunuk Petersen titarnerup kissinganinngaanniit isertitseriartoq annaallualaavippaa aana arriillisinneranut tikissaaq. Annaallualaavippai. Peter Thorsen. Peter Thorsen unamminermi assut uani tusarnermininngaanniit isaatitsineruvoq. Assut. Aamma imatut attorneqarneq ajorami. Qaanaarmiut siuarfiisussaallugu tununnaffiginnaramikku. Forsvarernermini 24-20. Minutsit 13-ingajaat amigaataasut. Dennis Nielsen. Isertitami tallimassaa isertillugu QNQ 21-raartippaa. Hans Josenius. Aamma. Silataaninngaanniit misiliigami. Isiginnaaginnarmikku. Isiginnaaginnaramikku. Inissillualaavikkamik sakkortunngitsunnguamik arsaq isertippaa. Taamatut aasiit, Kuno Petersenip Bernhard Steenholdtimut taamaasilluni QNQ straffertussanngorpoq. Unamminermi uani arlaleriarlutik taamaasillattaapput. Malik Josenius Narsarmiunit målimik isertinneqarpoq. Kisianni Qaanaarmiuni Avatannguaq Qujaukitsoq isertitseqqippoq. 22-aartillugu QNQ. N-85 kisianni suli 25-aarluni siuaqqavoq. Målit pingasut. Minutsit 11-it sinnilaannguarlugit. Peter Fontain aamma. Tassa tackling. QNQ-mi isiginnaaginnartoortaramik kingusinnaanngikkaangamik, assersuinermi. Taanna sanngiiffigilaaramikku. Aamma. Stenholt aamma. QNQ-miit strafferlit isertitseriaqqitsi. Bernhard Stenholt, Hans Joseniusimik initunerugamik. Aamma, tassa taanna anginerullunili. Suu. Oqimaanneruppasikkami. Michael Andersenillu målini. Assiillualaavippoq. Ja. Sinaanut. Isertillugulumi N-85 Narsarmiit Inooraq Lange isertitami aappassaa isertillugu N-85 27-rartut. Qaanaarmiut ungasilleqqipput Narsarmiunut. Tassa qanilligaluaramik målit, ja, pingasuinnanngorlutik ilaa. Målit pilluarneqqipput N-85-ip. Tupinnanngitsumik aamma Kunuk qasulersimassagami. Aammalu immaqa tuimi ikisinilu ippigeriaramigit måleriartarnerani ajoqutaarpasippoq, sakkortunerujussuarmik måleriarluni inissiilluarnerusaraluarami. Qaanaarmiut siumut tunniuteriartut iluatsinngitsoorpaat. N-85, Pavia Peter Fontain. Taamatunaasiit arfineq-pingajussaanut isertitsilluni N-85 28-rartippaa. Minutsit qulingiluat amigaataapput. Sinnilaarlugit 28-22. Tupaallatsilaartariaqalissapput Qaanaarmiut angummatissagunik. Angummatissagunik. Omar Christiansen ilaa. Aap. Isertitani siulleq isertillugu QNQ 23-rartippaa. Minutsit qulingiluat målit tallimat. Qanoruna iluatsinneqarsinnaapput. Sinaanut, Noah Lange. Kisianni Peter Perry. Ilimagereersimallugu sukkut iserteriarnera. Utaqqilluaannarami ilaa. QNQ unamminermut angummateqqinnissaminnut periarfissaqassagunik una arsaq isertittariaqarpaa. Michael Andersenilu assiilluaqqilaavippoq aasiit. Ja. Assiilluarlugu Kunuk sukkut isertitserialernersoq. Nikillualaavikkami. Aap. Michael Andersen. Hans Josenius. Arsaq utersaartoq. Sarsilluleriarlugu. Torrallavillugu Peter Perry. Niui ataallugit akulloqqullugu isertitsivoq. N-85 29-rartillugu. QNQ 23-raaqqasoq. Kunuk Petersen. Minngaanniit. Avannaarhuata qamutilissua. Taamaappoq. Assaa sakkortugaangami. 29-24. Hans Josenius aamma. 50-iliilersoq ajunngilaq. Atorpartaat sukappoq. Ilumut. Inissilluavillugu takusinnaavarput målit sannerutaa attoqqillareerlugu isertippaa. 30-24, minutsit arfineq-marlungajaat amigaataapput. Oj. Qaanaarmiut suli. Akiuuttuarput. Ja. Målit tallimat suli nikingassitaapput. Nuka Peter Ottosen periarfissarsigaluarpoq målillu. Sannuuta eqquinnartoorlugu. Tulleriinnik Qaanaarmiut immaqa målersinnaasuunik. Ilaa. Isertitsisinnaalluni N-85-imiut. Eqquinnaqqissinnaagaluarput. Michael Andersenip forsvarini. Iluamik assersueqqullugit oqarfigerpallappai. Omar Christiansen, Peter Thorsen, Narsarmiuni assersuisoq sillimarpianngitsoq. Ulattatsikkamiuk qanormaa oqartarpat. Taamaaguna. Pavia Peter Fontain. Tamatumuuna forsvarit piareersimaffigalugu akorpat. Nuka Peter sillimaffigigami atuareersimagami. Aap. Nuka Peter isertitami aqqanilissaa isertillugu N-85 31-raartippaa. Soorluuna ajornakusuulissasoq. Ilumut angimmatippannissaq. Nuka Peter immaqa siorna K-33 arsaqataalluni ajorsarnini eqqaamasimassavaa qaamut. Uani unamminermi isaatitsillualaavippoq. Minutsit tallimat. Nuka Peter isertitseqqippoq, 32-26. Tassa N-85-ermiut sassarfigineqartannginnertik atorluaqattaarpaat, Qaanaarmiut assersuinermi sulerpiannginnamik. Aamma illuatungaani kisianni N-85-ikkermiut aamma piareersimanngitsooqattaarput. Uani unamminermi aamma oqarsinnaavugut tamarmik forsvaritik iluatsilluarpallaanngilaat. Dennis Nielsen isertitsivoq, minutsit sisamaannanngortut. Målit Niklas taava sisamat. 28-raartillugu. QNQ-miut immaqa misilissinnaagaluarpaat soorlu massakkut minutsit taakkuinnaat kiserngorunneranni Pavia Peterlu, Nuka Peterlu tikillugit. Ja, takullugu qanoq. Takullugu qanoq arsaq pissarsiaqattaarsinnaanerlugu taamaasillugu. Aqutsisoorujamikkit aamma. Suu, tassa taakku marluk ila isaatitsillutillu periarfissiissisaqattaartigigamik N-85-imi. Oj, oj. Ai, sikkajaartooramik. David. Nummer 1, David Janussen, minutsini marlunni inisitaavoq. Immaqa isertitseriareerpata. Sikkartuugunik. Sikkartuugunik. Ila. Sianersi. Qatagiinnassagikkaluarpoq. Periarfissarujussuaq John Petersen pissarsiarigaluarpaa. Dennis Nielsen. Målmandimut periarfissiinani qulaatilaannguarlugu arsaq isertippaa. Aajuna tassa ataatsimik amerlanerunerminni Qaanaarmiut Nuka Peterkut Pavia Peterlu tikippaat. Peter Thorsen. Thorsen isertitseriaraluarpoq ingerlaannaq. Kisianni eqqaasareernitsitut sisamaannaagamik, tassa tallimaannaagamik. Ataqqinerusimasussagaluarpoq. Qanilliallannissaminnik periarfissatsiannguaq aamma Qaanaarmiut igittoorpaat. Hans Josenius, Georg Poulsen, Peter Thorsen, kinguaateriorpaat. N-85, Peter Thorsen, Peter Ottosen. Tukkuneq. Siumut. Dennis Nielsenimut. Minutsit marluk amigaataalersut. Unammisut målinik pingasuinnarnik nikingaseqqilerpai, 30-33. Hans Josenius. Pavia Petermut. Aamma. Kunoqasunnguatsiarami. Isiginnaartuuginnartooqattaarpoq. Aa, Ai. Tassa. Uisakajaartoorpallaarami. Tassa N-85-ermi eqqissiillutik arsaq tigimminiaannartissaassavaat massakkut. Nuka Peter aamma aportaavoq. Eqqissisimaffissaat. Siuaqqallutilli målimi pingasunik. Ulapippallaarami. Minutsit ataasiinngitsorluunniit kisinngoq. N-85 unammineq matussallugu periarfissaqaraluarput. Aamma atorluanngitsoorpaat. Aammami minutsiujunnaarpoq måli pingasut isertinneqarsinnaanngillat piffissaq taama sivikitsuisa ingerlanerani. Uku unammisinaariarpata arnanit GSS aamma Nagdlunguaq 31, 33. Qaanaarmiut. Uani takusinnaavat siuassasut. Team timeout, N-85. 28 sekunder. Anullutuna. Ima Loriammut ila. Avataannik tarsaammut streg. Aatsaat. Siumuinnaat isigiit aamma tilaarsinnaavat ornilaarluta taava paarlaattarsinnaavat aamma. Siumut aataqattaarlugu. Ila. Qa assut, ila assut. Sekund kingulliit assut. Assut. 30 sekund qanillit. N-85. Saassussinissartik una kingulliissagunartoq eqqartorpaat. Qanittut inississanerlutik arsariaaseqassanerlutik. Som paarinnarsinnaagunikku arsaq una. Innerpaamik minutsit målinik marlunnik ajugaasissaaq. Isertitseriarpallaarunik isertinngitsoorlugu aamma. Suatungaat qaanqaa isertitseriaannaavoq. N-85. Arsamik ingerlatsipput. Hans Josenius, Peter. Nuka Peter. Thorsen, Nuka Peter. Ai. Sekundit 15-it eqqissiviit arsarmiut tuniorput, Nuka Peter Ottosen. Sekundit 10. Aamma sakkortunaartoq. Tamartik arsarmiut N-85 33-rtik ajorput. KNK 31-rtik ajorsartik. Tamartik aqagu femminngorniunnissamut N-85 annguppoq. Annguppoq. KNK-lu ukioq manna pissartanngorniunnermi nummer syvinngortuni. Uanga imminnut. Aktiveererpata unamminerminnut. Tusagaassavarput kina unammilluarnerpaat toqqarneqassanersoq. Arlalinnik ataasiakkaanik piukkunnartoqarsinnaavoq. Tassani. Tassani. N-85-ermiut Pavia Peterlu Nuka Peterlu takutitsilluartorujussuupput aamma målinik takutitsilluallattaasorujussuuvoq. Michael Andersen aamma. Michael Andersen. Taava KNK-mi immaqa målimiittuat. Ja. Peter taanna kisimi aalajangerusumik takutitsilluarpoq. Sinneri assi tassami. Arsarnerat. Nummer 85, Nuka Peter Ottosen. Nuka Peter, uani unamminermi arsarluarnerpaatut. Isaatitsilluaraavikkami aamma. Nalunaaqutaq marlunut arnat GSS aamma Nagdlunguaq malinnaavigissavarput. Inussivimmiillu massakkut unillatsialaarpugut.